Iglesia. Feliz Sabat. Danki pa e invitacion. Contento cu e invitacion. Ah, bo conoce. Yes, esaki ta mami, nan conoce mi, pasobra nan sa cu mi ta cana bay bin. Enton mi ta capaz di trompeca riba e wayana, nan sa bon bon. Danki mi ruman. E mensahe ku Dios a pone riba mi kurason ta titulá, Di bèrdat bo ke sigui Hesus? Di bèrdat, di bèrdat bo ke sigui Hesus? Awe meinta Hesus ta bai duna nos òf mustra nos tres kriterio ku nos mester tin pa nos siguié. Mi ta kòrda temporada mi tabata hopi mas hóben. Ku mi defuntu mama ta na bida, e tabata bisa mi, Faidro, si bo ke bin mi tras, bo no por bin asina ei. Anto mi ta puntra e mama, Kiko mi tin ku hasi pa mi bin kaminda bo ta, pa mi bai e fiesta ku bo ta bai? E di, Faidro, bo tin ku kambia bo paña, bo mester komportá bo ora mi yama bo un bia, bo tin ku tende pa bo kore bin. Anto mesun kos pa ku Hesus, rumannan. Si nos ke sigui Hesus, Hesus tin su kriterionan. Promé ku nos abri e Palabra di Dios, laga nos tin un palabra di orashon, laga nos resa. Tata Santu, n'e momentu aki, Señor, nos ta ban abri Bo Palabra. Permiti pa bo Spiritu Santu por ba riba nos tur, Señor, ku tur poder, sin niun limite, Tata. Habri nos mente, habri nos wowo spiritualmente, i laga nos kapta bo mensahe divino, Tata. N'e momentunan aki, Señor, mi ta skonde bo tras pa abo prediká pa mi. Tur esaki, Tata, nos ta pidi Bo i gradisí Bo p'e manera komo ta bai papia ku nos, den e poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Laga nos abri nos Beibelnan na nos teksto di meditashon, ku ta keda den Mateo kapítulo dieseis, versíkulo 24. Mateo capítulo 16 versículo 24. Nos por wak riba screen tambe. Manera mi ta bisa semper, e mensahe ta pa beta. E no ta pa e hermana ya, ni pe brother ya, ni pe yu, ni pe kasá. E ta pa bo. Skucha Dios papia ku abo personalmente i ami lo skucha Dios papia ku ami personalmente. Mateo capítulo 16 versículo 24 ta bisa asina aki, E ora ei Hesus a bisa su disipelnan, Si un hende ke bin mi tras, lag'é nenga su mes, hisa su krus i sigui mi. E okashon aki tabata den momentu ku ora Hesus tabata papia ku su disipelnan, anto e tabata bisa su disipelnan, Mi tin ku bai Herusalèm pa mi wòrdu krusifiká. Lo mi pasa man, òf lo mi pasa malu na man dje saserdotenan, e ansianonan, e eskribanan, nan lo krusifiká mi, lo mi sufri hopi. Anto Beibel ta bisa bo ku Pedro a hala Hesus for di meimei dje otro disipelnan, hal'é for di meimei dje hendenan, splika Hesus e koki den Hesus su kara, E kosnan aki lo no pasa ku bo nunka, hamas! Nos sa ku Hesus a bira bisa Pedro e ora ei, Kita for di mi dilanti, Satanas! Pasobra e boluntat di Dios ta pa mi muri pa salba mundu kompleto. Anto na e e pida suseso ku a sosodé ei, Hesus a disidí di hala e disipelnan huntu, duna nan un lès di bida. Ruman, disipel bo ke ta, bo ke sigui Hesus, Hesus tin na bo e kriterio. Anto wak e ta bisa awor, versíkulo 24, nos yega na e versíkulo, e ta bisa, E ora ei Hesus a bisa su disipelnan, anto e ta konta pa e disipelnan den e tempu ei, pa nos tambe den e tempu aki, anto pa esnan ku ta bini despues tambe. Wak e ta bisa, Si un hende ke bin mi tras, bo ta ei? Si un hende ke sigui mi, lag'é nenga su mes. Esei ta e promé kriterio. Bo sa, no? Hesus, ora hende ke sigui Hesus, pasobra tin hopi benefisio ora bo ta sigui Hesus. Riba ruta siguiendo Hesus tin hopi benefisio, pero tin e kriterionan tambe. Dice ku nos ta na nan. Ruman, ora bo ta sigui Hesus, bo ta keda yòn. Hm? Bo ta haña hopi sabiduria. Bo sa kon aktua den e situashon. Hm? Ora bo ta sigui Hesus tin hopi pero hopi bendishon. Ora bo ta pegá den situashonnan difísil, bo ta disa hasi un pida orashon, Dios ta bendishoná bo. Bo ta tin hopi bendishon. Ruman, ora bo ta sigui Kristu, ehérsito selestial ta na bo banda. Ruman, na momento ku bo ta enfrentá un tentashon, bo ta hasi un orashon, Dios ta manda angelnan di shelu bin abou bin yuda bo, ruman. Habri kaminda pa ko por kana. Yes. Pero Hesus ke alertá bo tambe. Tin un enemigu ku no ta gusta bo. Ha, tin un enemigu ei bandanan ku manera bo lanta bo kabes, e ta bula bo kabes, ruman. Anto Hesus tin ku alertá bo dje enemigu aki. Ta p'esei e ta bisa bo, Si bo ke bin mi tras, watch out e enemigu tambe. Anto bo mester tin tres kriteria bo mester tene kuenta kuné riba e kaminda ora bo ta sigui mi. Oké? Anto e promé ta bisa, Lag'é nenga su mes. Ruman, bo tin ku ninga bo mes. Kiko Hesus ke bisa ku esaki? E promé kos ku Hesus ke bisa ku esaki ta, bo mester ta obedesido na Dios den tur sirkunstansia. Ruman, no importá kon difísil e situashon ta, no importá kon pèrtá e situashon ta, no importá ke kos no ta benefisiá bo na e momentu ei, bo mester, mester, mester obedesé Dios tur ora. Ruman, bo tin ku ninga bo mes. Ninga e kos ku bo ke, pero bo tin ku hasi e boluntat di Dios. Ruman, tin amigunan ku bo mester apartá for di dje. Ruman, paso e enemigu ta usa nan. Ah, bo ta haña poko brò ta bisa bo, Ai no, mi ruman, dal, dal lei na kant aki di nul kòma nul prosènt, no tin alkòl den dje. Ruman, bo tin ku kita fo'i dje amigunan ei. Ah, nan ta bisa bo, dale un biaso, nada no ta pasa. Dios ta komprondé pa. Ruman, bo tin ku nenga bo mes. Kiko ku ta den kompetensia ku e boluntat di Dios, bo mester laga kai, ruman. Esei ke men ninga bo mes. Tin bia bo ta haña un trabou riba sabat so. Riba sa, ah, nos ta paga bo 7000 lelu si bo bin traha riba sabat. Ruman, bo tin ku ninga bo mes, ninga e 7000 leldu ei i warda sabat i yama Dios danki pa tur kos. Ruman, e promé kriterio, bo tin ku ninga bo mes pasobra diabel ta usa tur kos pa kita bo for di riba e kaminda di Señor. Awor mi pregunta ta, Si si shelu ta asina laf manera diabel ta pint'é no, dikon e ta hasi tur su bes pa bo kai afó anto? Bo a mira ku tin un konta klòp? Ruman, bo sa di unda diabel a sali? Ke men sa bon bon kon dushi shelu ta. Spiritu profesia ta pone asina aki. Bo mester hasi tur kos konforme regla. Ruman, tur kos bo tin ku bai, bo tin ku vòlg e regla. Dikon? Pasobra regla ta ei pa protehá bo. Bo tin ku ninga bo mes dor di ta obedesido na Dios. Awor wak, wak esaki ta bisa awor. Esaki mi a gusta. Esnan den posishon haltu Mester ta promé den obedesé e lei di Dios. Ah, bo ta ansiano di iglesia, bo ta pastor di iglesia, ah, bo ta lider, mishonero, whatever, kua lider ku bo ta, abo mester ta promé ku ta warda e lei di Dios. Bo mester ta promé. Normal, e promé kriterio ta, bo tin ku ninga bo mes pasobra tin un enemigo einan ku ke basha bo abou. Bo ta hei? Wak e di dos kriterio. Na e versíkulo ei mes, e ta bisa, I hisa su krus. E otro evangelio ta bisa bo hisa bo krus tur dia. Keme di dos kriterio ta bisa, Hisa bo krus. E ilustrashon aki tabata duidelik den e tempu ei pa e disipelnan, pa e hudiunan, pa esnan ku tabata sigui Dios. Dikon e tabata duidelik pa nan? Pasobra ta úniko, la'i pone asina aki, pasobra ta kos ku nan ta mira i eksperensiá tur dia. Ora un un hende hisa su krus den e tempu ei no, no tin paso atras, bon por bek. Keme ora bo bira un disipel di Hesus, bon por bek. Dikon bo no por bek? Pasobra nan ta chercha bo riba kaminda, ah, nan ta skupi bo, nan ta tenta bo, bo tin ku karga bo krus. Anto si bo ke kita mes, bo tin dos tres sòldat ta kla pa zui bo mata. Te ora bo yega pa fo'i su suidat na Golgota pa bo wòrdu krusifiká. Awor lami ku e kriterio ei hink'é den nos tempu djawak pa bo por komprondé. Ku otro palabra, segun ku bo ta traha den e servisio di Dios, ke men bo ta prediká, bo ta kanta, bo ta hasi obra mishonero, etsetera, lo bo eksperensiá dolor i sufrimentu. Ta p'esei Hesus ta bisa nos, Hisa bo krus tur dia. Ruman, apesar ku bo ta eksperensiá sufrimentu, dolor, problema, ruman ta papia riba bo, esun ta pasa bo pia, nan ta vota kontra di bo programa den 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 hunta di iglesia ke señor, abo tin ku sigui trapa Dios. Loke Hesus ke bisa kinanan ta, bo tin ku siña manehá problema. Ruman, apesar ku tin problema, sigui trapa Dios. Usa e aflikshonnan ei na bo ventaha, ruman, pa abo por krese spiritualmente. Mi ta kòrda un bia, mi tabata prediká den un iglesia, kabi prediká asina aki. Un ruman a app mi bisa mi, Faidro, bo ta prediká masha bunita. Pero si bo tin un kos di bisa mi, bin bisa mi den mi kara. No usa pulpito pa bo tira puña. Ruman, e koe a dal mi mata masha duru, me e koe a dal mi. Pasobra e ruman aki no konosé mi. E no konosé, wak, lami, lami dis un ruman un tiki background information di mi kaba no sigui e mensahe. Dis bo por komprondé dikon e koe a dal mi duru. Dia m'a pone mi promé pia den iglesia di Adventista shete dia no, mi ta sintá patrá nan ya. Mi amigo a invitá mi bin iglesia. M'a kue un petishon di orashon m'a skibi, mi di, Señor, mustra mi kua ta bo iglesia berdadero. A kontestá mi e orashon aki usando bo palabra. M'a kue orashon i m'a ten'é den mi man, pasobra mi ta den e kuenti di kana bin dilanti tira tira orashon den kaku ku nan. Mi di, Dios ta grandi. Ah, Dios ta kontestá mi petishon di orashon den mi man. Sintá einan, mi ta kòrda Pastor Janse. E tempu ei no tabata pastor ainda, e tabata lider mishonero. Ruman, tin biaha nos tin ku resa pa nos lider mishoneronan, amen. E tabata tin un, un, un siman di kampaña. Anto el a subi prediká. Awe nochi Dios ta bai mustra nos iglesia berdadero. Uh! Roma, einan m'a haña e yamada. Dios di ku mi, Faidro, bo tin ku prediká, pero mi ta usa bo pa bo kontestá hende su orashon. No prediká kiko ta loke mi bisa bo, e koi bo ta papia. Anto ora mi kabi prediká un hende bisa mi, Ta puña m'a tira. Ruman, e koi a dal mi masha duru mes. M'a bisa mi kasá e koi pasobra mi di, Bo sa, si mi kontestá hende aki, mi ta sali fei spiritu. M'a puntra mi kasá ki pa mi kontestá, pasobra mi no ta bai kontestá mes. Mi kasá di, Ke kòke bo ta bis'é? Pasobra e kòke ku ami ta tin ku bis'é lo m'a kumpra enemigu pa mi kurpa. Mi kasá di ku mi bis'é asina aki, Danki pa bo feedback, pero esei no ta e kaso. Kla! Pasobra si ami lo a bai bis'é kòke ku mi ta tin ku bis'é, e kò lo a kai den mal tera. Pasobra ami ta kla pa bis'é, Ruman, biba e bida manera mester ta. Si bo ta biba kontrali di e Palabra di Dios, e ta kòrtá bo sigur. Biba na tinu! Awor komo ta bisa ami ta bin tira puña? Abo tin ku biba na tinu! Yes, pero si mi sa ku mi lo a bisa e koi, e koi lo a dal e duru. Ta p'esei mi ta stima mi kasá pasobra e ta yuda mi pa mi rafiná e manera di papia, amen. Esnan ku ta kasá, ruman, tende di bo kasá. Ha? Tin bia hende muhénan ta mira un koko, bo no ta mira. Yes? Loke Hesus ke bisa ke di dos stap aki hisa su krus òf hisa bo krus i siguié tur dia ta, e trabou di disipel tin su responsabilidat kuné. Ruman, e puesto ku bo haña den iglesia no trah'é kon ku ta. No trah'é kon ku ta, trah'é manera Dios ke pa bo trah'é. Bo sa no, ami komo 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 ansiano di iglesia den iglesia di Muizenberg no, mi manual ku mi Beibel ta guia mi, ruman. Tur ruman ku bin ku, kiko Beibel ta bisa? Dios a bisa asina, asina nos ta hasié. Ok, ki manual di iglesia ta bisa? Asina ku nos ta hasié. No ta kuenta loke bo ta sinti o loke bo ta haña bon. Pasobra tur hende ta sinti un ko. Awor kon mi por sa ke ko bo ta sinti ta bon? Bo ta i nos ta ban e manera Dios ta sintié. Amen. Gloria na Dios. Anto tin bianan ta bisa bo for di promé ku nombramentu. Bo sa e aña aki sí. Ah, un par di luna promé ku nombramentu ta manera nan ta hole sèko ei, bo sa. Ah, e aña aki sí mi ta tuma e puesto ei. Ah, mi ta laga otro hende krese. Ruman, Dios a naba e puesto i no pa filtra bo karakter, ruman. Ruman, ami tabata lider misionero, mi tabata gusta prediká, ra, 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 lider misionero. Dios di ku mi fai trabou ku mi ta sibu ansiano di iglesia. Wèl, prepará bo pasobra bo karakter ta wòrdu filtrá tur dia, ruman. Anto Dios a mustra mi akinanan, apesar ku tin sufrimentu, apesar ku tin aflikshon, apesar ku tin momentunan doloroso den bo bida, bo tin ku sigui prediká, bo tin ku sigui hasi obra mishonero, bo tin ku sigui ku evangelio, apesar ku hende ta tenta, zundra, hasi redu riba bo, gaña ku i kèns riba bo, sigui prediká ruman. Ha, bo ta haña dos ruman ta pleita ku otro, esun hasi redu, en ke bin iglesia mas. Ta ke koi? Ruman, e kriterio di disipulado ku Hesus a pone ta, hisa bo krus, karg'é tur dia. Anto Hesus ta klausurá ku e di tres kriterio bisando, I sigui mi. Ku otro palabra, dediká bo mes na e obra di Dios i asta bo mester ta dispuesto pa muri pa evangelio manera Hesus a hasi. Fafelo, no? Sigui mi! Siña di Hesus i hasi meskos ku el a hasi. Esei ke men sigui Kristu. Ruman, Kristu a stima Dios i stima hende. Nunka Hesus a overlook un persona. Nunka Hesus a pasa un hende voorbij. Maria Magdalena, e no a pas'é voorbij. Zakeo, e no a pas'é voorbij. E hòmber lam, e no a pas'é voorbij. E hòmber siegu, e no a pas'é voorbij. Asta un hende ku tin demoño den dje, Hesus no a pasa voorbij. Awor ami ku bo, un hende ta keda sin kumindá nos, nos ta kla ku e hende. Ruman, Hesus a bisa nos pa nos siguié. Keme nos ta siguié den tur kos. Amen. Pasobra e ta bisa, Sigui mi. Wak awor. Spiritu di profesia ta bisa asina aki, Habri e palabra di Dios tur dia, ku guiansa di Spiritu Santu, pa bo komprondé i praktik'é. Bo ta ei? Skucha koi? Ruman, ora bo ta sigui Kristu, e koke bo tin ku hasi? Habri e Palabra di Dios tur dia, ku guiansa di Spiritu Santu, pa bo komprondé anto praktik'é. Anto e ora ei bo karakter ta wòrdu filtrá pa shelu. E ora ei bo fe ta krese. Algun bia bo ta resa pidi Dios kos, pero ora Dios pone e ko bo dilanti bisa bo, Ey, hasi e koki, bo no ta hasié. Ah, tin bo ta bisa, Señor, yuda mi pordoná mi enemigu. Hesus ta bisa bo, resa pa nan. Bo ta resa pa nan? Ta kon bo ke stima nan? Hm? Un hende ta hasi bo malu, ah, bo tin gana di hasié malu bèk. Pero Hesus ta bisa bo, nunka paga malu ku malu. Uh! Ruman ta tin poko ruman di iglesia no, ku ami ta tin nan komo mi enemigu. M'a resa, bisa, Señor, mi n'po pordoná hendenan aki. Asina m'a bisa Dios, Señor, mi no por pordoná hendenan aki. Kon bo ke pa mi pordoná nan? Ki mi tin ku hasi? Dios a nami ko'i den Mateo, den e sermon, Resa pa bo enemigunan. Bo sa, m'a bai studia ko'i profundo, habri komentario bíbliko, habri Spirit di Profesia, wak den Exégesis di Beibel, wak den otro vershon di Beibel, wak e ko'i skibí den idioma original. Bo sa ki Dios a bisa mi hasi? Dios di ku mi Faidro, asina ki bo tin ku resa pa hendenan aki, Señor, tal i tal hende hasi tal i tal kos ku mi, e koe hasi mi doló. Mi ta pidi bo, bendishoná e persona aki pa e no hasié ku niun otro hende. Woo! Hm? Anto yuda mi pa mi pordon'é. Dios di ku mi hasi orashon ei tres bia pa dia, ruman. Hopi duru e koe ta ta, ruman. Pero si bo ke mira e kambio, bo tin ku hasié. Anto mas si'e tres bia pa dia, rap, rap, djalon, djamas, djaras, asina. Ruman, ban di djaweps ta no. Ey, wak ku mi kurpa ta koe kepo vèl aki. Ban di djaweps ta no, m'a sinti gewoon un man spiritual a pasa den mi mente no, yega na mi kurason no, saka odio, renkor ku tuko, anto bin pone un pordon den mi kurason, ruman. Ruman, ora mi mira hende no, mi ta kuminda hende sin problema. Anto di mi mi ta pensa, bon, mi ta, mi ta suppose di odia ruman ei, bo sa. Pero mi ke odia, ha, pero N ta bai, ruman. Pasobra ta Dios ta hasi e kambio. Ruman, fruta di spiritu ta Dios tin ku hink'é den bo, pasobra bo no por produsié. Ta p'esei Hesus ta kaba bisando, Sigui mi, sigui Kristu. Pa bo kambia, ruman. Bo ta kere nos por bai shelu ku e karakter aki? Bisa mi pone un énfasis mas riba e parti di sigui mi. Ruman, Spiritu di Profesia ta pone asina aki. E ta duna den e parti kaminda Shadrak, Misak, Abednego a bisa Rei Nabukodonosor, Si Dios keda sin hasi nada mes, nos ta sigui sirbié. Bo sa kon spiritu spiritu di profesia ta amplia parti? E ta bisa bo, Si Dios no hasi nada mes, e ta bezig ta santifiká bo karakter pa shelu. Pasobra e propósito di Dios ta salbashon. Ruman, si Dios aktua den bo bida òf keda sin aktua den bo bida, esaki ta su propósito, Mi tin ku salba abo. Kla. Mi tin ku salba abo. Kla. Ta p'esei Hesus ta bisa, Sigui e. Sigui Hesus, ruman. Tabata tin un hòmber mòslem ku a bai skolnan atventista. Na universidat, bai skol atventista. Mòslem no sa ke mòslemnan ta. Yega asina aki, anto e ta tin un kolega atventista, anto el a invit'é bin iglesia. Bin iglesia, e gai ki ta skucha predikashi, hasi orashon, kanta ku tur kos. Yen kos asi. Un aña pasa, e gai mester a bai su pais bèk. Awor el a keda den kontakto kuné, el a saka su telefòn, whatsapp, e pasobra e ta tin kurashi puntr'é personal ke ta pensa di iglesia atventista shete dia. Anto el a encurasha e di, Bo sa la mi app e puntr'é. Awel a app e puntr'é, Kon bo ta en iglesia Adventista di shete dia? Mira ki e gai moslim di kuné, Master! Alabansa top! Orashon top! Pero bosnan no parse Hesus na nada! Uh! Dikon? Pasobra nos no ta sigui Kristu, ruman. Nos ta lesa Beibel, bon! Nos ta komprondé Beibel, bon! Pero nos ta praktiká e Beibel, nul! Ah, bo ta puntra ruman, Ruman, bo a studia? Sí, shete m'a studia. Oké, kuantu bo a prediká, a praktiká? Nul. Ruman, Dios a mustra mi e kos aki semper. Anto m'a pidi, e kos aki ta mi orashon semper, semper. Kada bes ku mi tin subi prediká, e kos aki ta mi orashon. Señor, si mi no praktiká e kos ku mi ta bai prediká, laga mi sinta banki gewoon. Pone mi sinta einan gewoon. Paso tin bia ta mi ta stroba evangelio bai dilanti, bo sa? Ruman, si bo no ta biba e kos ku bo ta papia, si bo no ta biba e kos ku bo ta kanta, bo ta stroba evangelio bai dilanti. Ruman, ta p'esei ora mi ta mi ta papia no real. Hopi hende no gusta mi, pero esei no ta kai bai mi. No ta kai bai mi, zonder Hesus. Papia ku Hesus, bisa Hesus wak otro predikadó. Nan no a yama mi pa mi papia nechi. Nan wak, Dios a manda mi bin predika evangelio, ruman. Nos tin ku nos tin ku kambia, ruman. Pasobra nos ta bin iglesia sinta tur sabat, ah, ah, nos ta bon. Bo no ta bon, nos no ta bon. Dios ke pa nos praktiká. Si bo ke ta disipel di Kristu, tres kriterio bo tin ku sigui, ruman. E promé, nenga bo mes, obedesé Dios den tur kos. E di dos, karga bo krus, pone bo mes den servisio di Kristu. Mi ta kòrda e lider misionero bin ku ne hopi bon, 125 kos ku bo por hasi. Hasié tur dia, maske tin problema den iglesia, maske hendenan no ta gusta bo, nan ta hasi redu riba bo. Sigui praktiká, sigui biba e bida. Anto di tres, sigui Kristu, ruman. Stima hende, anto stima Dios. Ku bon Dios por bendishoná mi rumannan grandemente.